Bonjour, c'est Lisa, bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Dans cette nouvelle vidéo, on va faire un slime sans colle, ni borax, ni lessive. Donc excusez-moi, c'est pardon. Me revoilà. Donc là, on aura besoin de laisser. Donc on aura besoin de colorant, mais ce n'est pas obligatoire. Mais c'est un crash test, donc je ne sais pas si ça va marcher. D'un bol de farine et de l'eau. Donc en premier, il dit de mettre votre farine. On va mettre la farine. Après, ils disent de mettre un genre de cratère. Vous pouvez le faire aussi avec votre doigt si vous voulez. Puis mettre votre colorant, mais c'est pas obligatoire. Ah, genre avec le colorant et la farine. Genre, c'est bizarre. Je vais vous montrer là. J'essaie de vous montrer en même temps. Ah, mon Dieu. Est-ce que vous voyez? Je vais vous le montrer, genre. Donc là, vous voyez, il y a le colorant. Bon, bien fait, parce que là, ça fait genre, on dirait qu'il y a déjà du slime, puis genre, c'est des bulles de colorant là, qui glissent dedans. Ça glisse en fait dedans la farine. Donc quand vous avez mis votre colorant, comme moi, vous allez venir brosser. Puis c'est pas grave si ça colore pas tout de suite, ça va être, je pense, directement quand il y aura l'eau, je pense que ça va faire la couleur. Je pense qu'ils disent ça. Je sais pas, j'ai jamais essayé. J'ai jamais essayé de faire. Donc moi, c'est sûr que ma gouache est faite avec de l'eau, donc ça prend déjà. J'ai pas prévu ça. Donc vous mettez un petit peu d'eau par un petit peu, déjà pas. Donc là, ça commence à prendre. Et ça commence à prendre, et puis il faut brosser encore. Puis moi, je pense que c'est dur, donc je vais mettre de l'eau, je sais pas. Ils disent que c'est supposé faire du slime. J'espère que ça va être vrai. Ben là, ça prend. Ça prend là, mais je dirais qu'il manque de l'eau dedans. Bon, c'est parti pour le travailler à la main. C'est parti mon chéri. Je l'ai vu sur une vidéo, mais je ne m'en rappelle pas du nom. que... Bon.
là, ben, j'ai les mains toutes bleues. Mais je pense que ça marche, mais je ne sais pas si ça va tacher les mains. Direct après. Donc je vais prendre le reste de farine qui reste dedans. Bon, je vous retrouve quand j'aurai les mains toutes propres. Puis quand j'aurai ramassé mon gros dégât. Je viens de le faire. Donc, je vous reviens quand ça va être prêt. Bon, me revoilà. Donc là, je vais mettre là comme ça pour que vous voyez. C'est trop loin. Donc, me revoilà. Donc là, je vais nettoyer les mains. J'ai nettoyé mon dégât, j'ai ramassé tout. Donc là, je veux toucher, genre, sans... Je veux voir si ça attache les mains. Genre, parce que tantôt, je savais pas si ça attachait les mains parce que j'avais déjà les mains colorées. Donc, là, genre, la boule est prête. Donc, je vais le prendre dans les mains, puis on va dire les résultats de ce slime sans colle. Ça ne tache pas les mains. C'est doux au toucher, mais je dirais que c'est de la pâte à modeler, de la pâte à modeler, de la Play-Doh, si vous voulez que je l'appelle comme ça, genre. Parce que ça s'étire pas, ça se casse. Mais c'est agréable en main. Si vous n'avez pas de colle et vous voulez faire un genre de slime, c'est bien. C'est bien. Ah, désolé. C'est bien. Puis, il est doux, mais quand je disais qu'il tâche pas aux mains, ben il tâche un mini peu, il y a des petits spots, mais vous lavez les mains après là. Mais si vous le faites blanc, ben je pense pas que ça va colorer les mains. C'est sûrement mon colorant qui a fait ça. Donc, voilà. Donc, abonnez-vous, partagez, mettez un pouce bleu. Et je voulais juste vous dire, je suis désolée si je suis moins active sur YouTube parce que c'est les vacances et j'ai d'autres choses à faire. Donc c'est juste la petite précision. Donc abonnez-vous, partagez, mettez un pouce bleu et moi, je vous dis à la prochaine. Bye, petit slime!